okrarok, chakrarok mokolni muktwi kwlaio. Tangwi hwnkhe bubagrani chongwi rohorjak oro phaikha. Ang vote sana bagwi phano thangthung, tobo bini oro ang bubagrani kokno thangwi pirimani bagwi. Au, mwnai, mane mwnai, mane dadu no ko, sukno mwnai rokom le baksa, mwnai, dara, dara to hwnwi khub kom no okra rok ba. Mwnai, naku rok hwnwi nai onek chini okra rok sao chwngno. Chini hano narwkna bagwi chini bubagra chini tongsi. Chini hano mwthangna rwkha chwng bubagrano ma logi rwnai borok kabo. Ga kapmani tamni bagwi kap kha ba? Je chini borok mane nogo tongnai borok se o bini sukrokni bini takhuk bukhukni bagwi uansuk kabo khe tini chini bubagra tangwi kabi ang nai ba. Tini bubagra to o hani o Tripura hani se bo khoroksa guardian, bupha bo. Bo tini tangwi kabi ang nai. Tini aboni bagwi bini mokolni muktwi yornani nango hai se. Kintu abono sudu baksa baksa borok tatal hwnwi baksa baksa borok chini bubagrano tentai salaio. Hai diba? Tini aboni bagwi ang sanani muchung hai se. Tini je bubagrani a mokolni muktwi abono chwng hunani nangnai hai se. Abono chwng bini a mokolni muktwio chwng ransana riya hai se. Abono chwng hunani hwnkhe chwng jotto Tiprasarok thansa mang bai sinai hai se. Thansani bisingtwi chini bubagrani je imang abo mukthang wngnai. Thansani bisingtwi chini mantai soktai chwng adai khlainai hai se. Tini chwngno aswk thokai tongo. A je thokanai rokno chwng borokno jobab mannai hai se. Tini borok chwngno hoito Tiprasarokno rang puisa bai divide khainai. Chini mantai soktai riya tongnai. Chwng bwskani 17 tarigo chwng thaichungo saka 28 ni bisingo chwng tabuk 28 tani paitwi paitwi tongo. Tumungno 28 ni bisingo 25 ta borok chwng jodi MDC swnam mankha hwnkhe chwng borokni thani chini je mantai soktai chwng segwi sutopnai hai se. Chini aboni bagwi chwng abono takhuk tei bukhuk song ang tini norokni thani o kwbang kok saliya, ang bo tini ani totra bo ekdom hamya wngwi tongkha. Belai phan khe kok ma sao. Hwnkhe ang norokni thani obono sanai hai se. Tini chwng ma uansuknai, chini bubagrani je uansukmarok, bubagrani je imang, abono chwng jodino kwplai tai abono phan bok sina hwnkhe, chwng bwskangni 12 tarigo chwng jotono kosto khai phano, gari gura kailai phano chwng chini kwthar vote no chwng Andro Somari o vote rwmani abo ano naisikya. Thaichung ani bai bo sakha, ano naisikya abo bubagrani kokno uansugwi, bubagrani je mokolni muktwino kwlaimani no hunani bagwi chwng bwskangni 12 tarigo chwng jotono phung aidrop chwng bachalainai. Chwng chini booth center o chwng thanglainai Andro Somari o ba Amotwi Mari o vote rwkha hwnkhe chini bubagra kwplai wngnai tei bubagra chini phan mannai hai se. Chini bubagra phan mannai tei nini ani bagwi bo kok sai mannai hai se. Ar thaichung khoroksa takhuk sakha chini bai swngmani pore. Chini kisu kisu borok o jaga phainai sapaio. Tam sapai? IPFT ni saka mana? IPFT o jaga phainai borok sankha tamo? Chwngno kwbang khlainai vote rwui kwplai khai. Thik ase, chwng kwplai ni khai khe bono chwng. IPFT no chwng o 16 mandwi puro puro kwplai khai khe ta. Bo tubui jamano. Sab bong leader. Sab bong leader. Ha? To, aisa sab leader ang ma swng ta, ang bo khoroksa age IPFT khlainai no. IPFT ta bongni sorkar, mane bongni leader sabo? Chini Rabi Debbarma ki Delhi thangwi kok sai mannai? Ang tini bini against o kok samaya hai si. Bo sai manai de? Ma mano sale? Sukla Charan Noatia, assembly se bwchawi nai kok se saraliya bo. Ha? Bo da tini chini Tiprani, Tiprasani bagwi bo adai khai twi manai? Ma mano Sukla Charan Noatia? Jibono maya hai si, twi thang phano hai si. Abono chwng mane kajin bujina si de je borok je tini sai tongo. Mane abo sudu matro mane tamsani borokno ake oroi poroi khlai manai si. Abono kajai kaham khe bujinai takhuk tai bukhuk song. Chwng ma bujinai hai si. Chwng onek thwngjagwi phaikha. Chwng onek election phaikha hwnkhe chwng Inqilab Zindabad ma hwnkha, Bonde Mataram bo ma hwnkha, Bharat Mata ki Jai bo tabuk hwnai tongo. Ang thaichung bo sakha. Chwng CPM no vote rwkha khe Manik Sarkar phan mannai. Ei je Manik Sarkar, Tiprasarokno bo khe phikung twi degar suluk. A kok kubui da? Tiprasarokno bo khe phikung twi ukuluk twi degar suluk. A Manik Sarkarno chwng phan rwnai, CPIM no vote rwui nai. Rwnai de, ma mano Jitendra Chaudhary, jephuru bo khomota phaiyano Jitendra Chaudhary out khe rwjaknai si. Rwnai ble, tabuk to khomota kwrwini bagwi bono tabuk o jagani sompadok chongwi tongwi rwo. Jephuru o khomota phainani bagwi babunai aphuru khe tei waisa Manik Sarkarno twi phainai. Abo khe boni chal, National Party rokni. Tabuk o jaga BJP no vote rwnai, je BJP ni tabuk mukhyamantri, bono chwng phan rwmani soman wngnai ble. Je mukhyamantri chini Tiprasarokni bagwi jottoni slai tabuk anti hinwi chwng tabuk bono saimano, mane Tiprasa birodhi mukhyamantri khe ekmatro tabuk Tripura rajyo o chini Manik Saha no ek number hai se. Abo chwng jotono sai mankha. Koyek dino chini bini bukhukni je kok ongkhorma rok. Hai diba? Ar jotono se kirimaisa kok. Abono sawi ang paisinai. Chwng tongmano o BJP no vote rwkha hwnkhe chini je Manik Saha je sai tongmani, a kokno kisa uansuknai nai. A kokno kisa uansuknai thaising saka. Chini dadu saka. Tongmano chwng o jaga BJP no ADC o khomota rwkha hwnkhe ADC dokhol khlainai mane tamo Tipra, mane o je ADC no swbainai borok hai se. Swbainai tabuk chini Tripura rajyoni ayoton hwnkhe jaga hwnkhe bwswk 10,000 something borgo kilometer. A jagani bisingo ADC hwnkhe 7,132 borgo kilometer. Tei 3,000 hwnkhe se chini jara somotolo tongnai rok. Mane tamo wanjwi elaka o je tongnai rok. Tabuk chwng jotono sai mano, tabuk Bharat Sarkar CAA bill pass khaikha. CAA hai diba Citizenship Amendment Act, mane tamo Bangladesh ni Hindu rokno ba nini Afghanistan ni Hindu rokno, je kono jaga ni mane phatarni Hindu rokno tabuk India o dabainai. Hwnkhe tabuk jotono se kirimaisa border o sap tongma, chini Tripura rajyo tong bwle na. O Tripura rajyo wngkha jotoni slai gana. Tinta side khe Bangladesh bai kitingjak. Hwnkhe tabuk a Bangladesh ni je Hindu Bangali rokno tabuk India o twi phainani bagwi already borok ain se pass khairikha. Hwnkhe borok tabuk borok tonnai somotolo jaga kwrwikha. Tabuk jaga borok tong khe ADC area o tongo. Bwswk tong khe naidi chini hapung hatai tabuk 7,100 borgo kilometer khe. Borok le already se 37, 38 lokho ni bisingo chwng matro 12-13 lokho Tiprasa. Tei bad baki to bong borok no hai se. Hwnkhe a jaga to borok jaga chakliya khe tabuk twrwk twrwk ADC rok swbaiwi nai a jaga o borok no tonani bagwi. O Bangladesh phainai rok jaga baknani bagwi borok ADC hapna nango tabuk. Tamni bagwi hwnkhe norok nukha na thani koyek din age Bisramganj o chini ADC jaga no nogor ponchayat khlainani mungwi aro borok jaga sekha. Sekha na bwle norok khna bwle. Aswk mana khaijakma yagulo bo governor already soi ri tabuk nogor ponchayat wngnani bo already borok tiyar khai nai nai tabuk. Tabuk o jaga o Tipra Motha ADC khomota tongtwtwi se aswk khe borok chini jaga segwi tongkhe jephuru BJP oro hapkha hwnkhe tamung sinai chini upai. Tamung sinai chini upai. Abono belai kirimaisa hai se. Aboni bagwi taklaini o je election, ang aboni bagwi ba jaga jaga ma sao. CPM rok khe agini Manik Saha rok bokhor tisa nai. BJP rok khe tabuk je Manik Saha, Tiprasa ni je birodhi, ADC dokhol khlainai Tripura ni je ADC tongo abono swbai rwbainai hai se. Hwnkhe tabuk norok uansuk nai sidi. Ar je IPFT ni vote rwkha hwnkhe IPFT ni kono ostitto se kwrwi tabuk sana thang khe. Bo kono leader se kwrwi kha hai se. Je leader assembly o sai tongo, CPM no norna bagwi simi se borok IPFT khlai phu. Ama hai khe se borok 2018 fight khai phano sai tongo. Abo ang saya bwle norok nukha na. Chini borok gwnang Ranjit Debbarma MLA bai salaimani norok khna khna phuru. Ha? Norok aphuru nukha na bwle na? CPM no norna bagwi se IPFT rok 2018 o choba khlai phu. Hwnkhe borok na choba bikasa Tipraland ni choba. Borok lachi rok tabuk, bakhe para para habwi borok sapaira. Hwnkhe uansuk naidi je borok rok tini mane o jaga phai sapaio, chwng borokno aphuru jawab phirogwi hono nango hai se. Chwng jawab rwi hono nango. Aboni bagwi ang kwbang kok tai sanani muchungni hai se, sakha khe kwbangma kok sanani bwkha o onek kisu kok phaio. Teibo totra ani sai thani se, he da nang khe norok aswk kheno buji khna nang kha khlaio. Aboni bagwi hoito ang agami dino o jaga o last kok omo.